1130-нчу гьадис. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم. Умар асгьабаны уланындан, экисине де Аллагь рази болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп бизге етишдирген гьадисине къарагъыз. اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم ولا تتخذوها قبورا. Сиз къылагъан намазларыгъыздан уьйде де намазлар къоюгъуз деген. Ва уьйлеригизни къабурлар этип тутмагъыз деген. Гёресен, озокъда, гьали бизин положениеге къарагъан заманда межитлеге пай къоймайбыз биз. Кёбюсю адамлар бары да намазы уьйде. Борч намазлары да, сюннет намазлары да межитни алдында, хоншусунда тура буса да. Аллагьу Таала юреклерин тартгъанлар тюгюл эсе, Аллагь оьзлени сайлагъанлар тюгюл эсе, межитге юреги сагъынып, межитге гьашыкъ болгъан адамлар тюгюл эсе, валлагьи, бек бизин гьали бузукъ положениебиз. Гьар аватда йимик межитлер бар. Валлагьи, алдын уллуланы гёре бола эдик, 70 йыл бола буса да, муна анабызны атасы бола эди, Оьргелден гелсе, 70 йыллар болагъан гиши, оьрдеги Абдулла гьажи юрюген межитге, шонда намазгъа гете эди. Къырыйыбызда межитлер де ёкъ эди. Юрюп шонда чыгъып гете эди. О кюйде ондан дагъы да арек межитлеге де уллулар юрюй туруп, шо кюйде межитлеге гьашыкълыкъ бар эди. Адамланы эринчеклигине гёре, жамаатгъа бармайгъангъа гёре, гьар авулгъа межитлер къурду. Шолай сама ба, нечакъы алдынлар гелип салса да, бармайгъан адам бармай. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Намазгъа гелигиз, талайлы болма гелигиз деп, о намаз чакъырагъан адам айта чы. О онда гьайванлагъа, жинлеге айтмай чы. Биринчи очередь инсанлагъа айта. Гьар адамгъа айрыча Аллагьдан чакъырыв чу, оьз башына чакъырмай чы. حي على الصلاة, намазгъа гел дей, талайлы болма гел дей. الله أكبر, Аллагь уллу дей. Не затдан уллу? Сен бары да этеген уьйде чай иче турамысан, шо бир стакан чайынгдан Аллагьны амрусуна жавап бермеклигинг уллу дей. Я къой шо чай, бир стакан чайынгны, къайда барып? Чай иче тураман деп намазгъа бармай. Яда бир чёп тарыкъсыз гайканы ураман деп намазгъа бармай. Аз да шо къолум жувма тарыкъ деп намазгъа бармай. Шалбарын алышдырма тюшюп къала деп намазгъа бармай. Къайда дагъы бизин талайлы болмакъны излейгенлигибиз? Валлагь, бузукъ, къардашлар. Шу гьадисни охугъанда юрегиме тюшдю, бек уялдым. Борч намазлардан къайры уьйге намазгъа пай къоюгъуз дей. Биз межитге къоймайбыз пай биз. Уьйге чы къайдан къояйыкъ? Уьйде вообще намаз къылмайгъанлар бар. Суннат намазланы чы вообще къылмайгъан деп айтаман. Борч намазланы къыла, суннат намаз не экенин де билмейгенлер бар. Шу халкъ булан гиргенде, оьлюге бар, бир зат себеп болуп, межитге гиргенде къылып къоя, шу адамлар да къыла тура деп, мен де къылайым деп, борч намаз болгъунча. Нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьйлеригизде намазлар къылыгъыз деп чакъыра бу гьадислерде. Уьйлеригизни къабур этип тутуп къоймагъыз деген. Къабурда адам намаз этип болмай чы. Уьюгюз къабургъа ошамасын дей. Къабурда адам дагъы яхшы амал этип болмай. Сен уьюнгде шу суннат намазлар къылынмай буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сени уьюнгню къабургъа санагъан. Бирев де санама сюймей оьзюню уьюн къабургъа. Уьйлеригизни къабурлар этип къоймагъыз деген. Яхшы амалдан, ибадатдан бош этип. Дагъы Аллагь тавфикъ берсин шу гьадисни де англап, шуну да юрекге тутуп, шу гьадисге гёре къаст этип амаллар этмеге. والحمد لله رب العالمين.